Mo hwnkhe kutung kutung Maggi swnamani, tabuk phungo chwngno is camera se nang thang so. Cha nwngnani bagwi rohorjakmani ta hwnkhe ang khe to cha nwngya ba. Maggi swnamna kamo tabuk kutung kutung chasinai. Kisa thanda kathung ta. Wngya khe bwslai rok thupui mai chai maya wngnai ani. Tabuk hwnkhe ang eko moso kwthwi mosteng khainai mo nogo thangphuru yogwi tubuphaimani do. Mono diborni bagwi mosteng khainai ta mai chaphuru hwnkhe mui simi hwnkhe chaimaya haini bagwi moso yogwi tubuphaio ta chwng nogo thangkha hwnkhe, hwnkhe mono mosteng khainai. Ang to berma bo yogwi tubuphaijak, moso bo yogwi tubuphaijak hwnkhe mono mosteng khaijak ta. Hwnkhe tabuk hwnkhe ang oro kisa berma ri rwkha do. Hwnkhe o berma ri tabuk deng phinai. Tomato hwnkhe rugwi nakha, tomato bai khe mix khainai tei mono. Hwnkhe tabuk tei kisa dengwi nalaigena. Hwnkhe tabuk ang omo berma rwui dengwi paikha do. Hwnkhe omo khe tomato rugwi nakha ang. Khaksa abo bo. Haiphano omo tomato kotorma se do. Video khe chikon chikon nukjak tongo ta. Moso bo bangwi sakha ang saichung chana aswk chabai hai da. Tamo hinkhe chini dol rok eko suti thangjak mang ta hwnkhe chwng bebak o jaga o bwrwi rok tongo. Matro soi jona hwnkhe onyo rok tongo baksa aborok hwnkhe to chini batch ya ta aborok hwnkhe aborok bo kom no. Hwnkhe onek borok kom haini bagwi mosteng bangwi thangkha twi. Chaimano mo phungo sarikno hwnkhe omo piyaj o, piyaj o khaksa rawi rwnai ta ang kaisa hwnkhe to aswk chabai glak. Tabuk ang tomato ri rikha, omono moso deng deng nai tabuk mix khainai khe omono. Piyaj ramani aswk khe mokolo rwjakha, mas ma kapsio aswk khe tamjani kho piyaj aswk khe mar. Hwnkhe tabuk hwnkhe o jaga o tomato mix khai rwbaikha. Oro ang tabuk rwnai piyaj khaksa, moso aswk kepek ya kaham khe oro boro nokni hai khe kepek na ba. Jeswk mansak aswkno khaima rwo. Saimankha twspaikha. Hwnkhe tabuk piyaj ri rwkha, mono mix khaiwnai ang. Mo mix khaibai khe paikha. Aboni pore khe waisa thas khe rogwi tongsinai, thusinai aram khe. Diboro mai chajaknai, tabuk khe thangwi mai chakhe twspaikha. Hu, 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 ang khe mai se okwi tongkha ta. Mojang swnamjak ba, kongrai bo wngjak, hwnkhe ba mosteng bai mai chana muchung tongkha ta.